Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík February 2020. Azadi TV r fúañti añí Nejua Huseini. Bidecór hóbor. 2000 hañsé hañsé maincór moot Cinar koronabáirasot. Lorair jurumolla USA Sri Lanka Army Chief ore decót gola ban goijjé. Hóboror tofsil. Koronabáiras loi Cinat 1770 zon maincór moot óiye de yían Cinar National Health Commission torfóttu zana giyé. Ar roibare fottí dinottún aró 105 zon bicí maincór moot óiye. Noiya moijjé de hér bútore 100 zon manúic ga ga Hubei provinsot óiye, zintú biyaram cúru óiye buli kiyas gorá zar. Fura decót ehón aró 2048 zon manúic noiya gorí biyaram foijjé, zintú 1933 zon sirf Hubei provinsot. Ar agor gín loi don milai ehón fura decót 70548 zon manúic koronabáirasor cikar boinné. Roibare Hubei provinsot aró hora kanun ókkol banaiyé, zere garí ókkolore udda pablik zaga ókkolot zaito mana gorí rasta gat ókkoló bañdí felaiyé. Yar bútore Chinese President Xi Jinping or speech uggúa neillé, zibát koronabáirasor biyaram hotá bout agilóti presidente hoi fare baade yó maincóre no hoó yían ót faiyé. Filipinot aró 27 zon noiya maincóttu koronabáirasor biyaram faiyé de yían The Philippine Department of Foreign Affairs e hoiyé. Cinar koronabáirasor biyaram loi dec ziyán beggúnottún aró bicí asór óiye yían Japan, zere aijja foijjonto 700 or uore manúic koronabáiras biyaram loi asé. Sri Lankat gór guwá lorai óil de hé thaimot lorair jurum adde insaniyotor uore jurum goijjé de híinolla Lieutenant General Shavindra Silva re USA decót golattu ban goijjé. Añí Shavindra Silva re US ot golattu ban gorír, íbaye ziín lorair jurum goijjé de híinolla hoi US Secretary of State Mike Pompeo ye tweet goijjé. Silva ye ziín lorair jurum goijjé de híin UN ottu adde insani hókkor dhái ókkolottu sabut asé buli Mike e age yó hoiyé. Gelde cúkkurbare US or torfóttu hókum yían Silva adde íbar family lla aiccé. Ziyán aái baade Washington ore Sri Lanka ye Silva re jurum goijjé de híin proof nái hoi fésla yíanore arek motto saito hoiyé. Silva zeéñtte gelde Augustot Army Chief banail, héeñtte US adde UN e bicí tonkid gorí UN or peacekeeping force hoóde cántilla difara de foujor bútottu yó nelai dil. Silva ye 26 bosóijja zibá lorai Tamil Tiger or kílaf accíl, íbar ahéri thaimot hítara decór armyr torfóttu dhoór accíl. Ar lorai ibá 2009 t hótom óil. Lorai ibát házar házar manúic ókkol moijjíl, zere hospital ókkolot uddúa hámla óil. Aijjar hóbor eddúr. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar dhákottu asé de bell icon ore sibi do. Ar añárar social media page ókkolore yó follow goró. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.